Omorai Gusii go mugavana we county ya Nyamira Nyaribo rituko rya Nyarako bagakora umujega bogo chengero gwetigwa kweri chiko anene ririgo egerera abantu bare nobore magukwana ase ketikia Uhuru Gardens asomego Nyarako bakorekana nigo Nyaribo wiganyareko bagakorwa eirabuna serikali yaye anene kurwa se county yo nechuko bagekwenekia ngaya Nyarako bageko basira abantu abo bare noborema anene gwetera ase okoenana ebibande ibiranya ko bikosira obonchelia bwabo nigo abarai ao banyarako bagwikirana gati yabo omwe msiwe wodierigo manyambega gisesa oibo igonyarako bagakoria ira bunan baje ko bakubwatirana amono mugabana boiga ba MCA korwase county eyiri gwikirania chira cha magendro nigo murikyo ito mangana job mangi banyarako bagwikirana somyego yo nago twariganiria horobotiro kubwatia County Nyamira njatwara umujega bugo chengera ogweti ogweri chiko lyo kwegerera abantu bale noborema Persons Living with Disability Act of 2023 ne bunge ya County Nyamira asege chike meyega ya Jamhuri Gardens omujega oikerano no moteneneri kurwase wizara yo kwegerera abale noborema asamalieta Vincent Mogaka omugavana we County Nyamira Nyaribo County Commissioner Onesmus Chata aba MCA aba waziri we County Nyamira negati abantu bale noborema ase abale nobolema batwara bagali abene lyokorokia ebyego babwate anene mono gwetera ase oboteli omoteneneri kurwase wizara ekwegerera abale nobolema Vincent Mogaka nanekia egatie meroberio serikali abekire ase okwegerera abale nobolema anene mono okwenana wechibesa chokobasira kera omutienyi ase omono wekanyamuriro cash transfer program nemeroberio yende from our end. That's the Directorate of Social Development. Tuko na miradi mbalimbali. We came up with the National Family Protection and Promotion Policy. Omugavana we County Nyamira Nyaribo nateba ekirenga kenene keri chikeri no kwegerera obwene bw'abantu bale nobolema. Tuko na nyinyi. Hii sheria tunapitisha ni kwa sababu ndio tunaweka ikuwe kwa sheria. Ndio vitu ile mtakana msaidiwe isikwe inapuuzwa na mtu yoyote kwa sababu itakuwa sheria. Asate bamaga y'abantu bayaturi bagali okondisi ebyosiki bye County Nyamira ko tabitumeka buya mbachikourwa nakoena nogoche ase abantu babonera chakwegwa ase boigo abantu bale nobolema barachikweguli bagali abene ebyosiki obeko moko 5000 na ndio tuyata hataona 500 chetu. Social agreement nimefutilia mbali zote to apply mpya wale deserving conditionally hata kufanya biashara hapo. Ensemo yaba MCA baikirana aroro bakora unomo MCA we wodi arigo manyambega gisesa oyuboigo eri majority whip ase bunge County Nyamira nomo MCA we wodi akemera James Matinga mbarwa ire kuchigosira abale nobolema. Sisi kama MCAs ambao tuko kwa pande yako tutasimama na wewe na kuensure development imefanyika. Kwa hivyo wananchi tunawahakikishia kwamba vile mlitutuma hapa sisi tutawafanyia kazi. Asabari babantu bale nobolema na bali nobolema bagokera egetambukiro gya serikali ya County ya Nyamira asokwegerera obwene bwabo nagosaba emeroberi kobekwa elinde kogendera kubarwanirira. May this document be the transforming the light of these people living here with disability. Ngusabe governor na county commissioner baikaranse kai kyo barosi kau yakabere kiranyana gwikaranse gakore amagenderera ali ebirema batagete ne birema
mbitagite abana babo basomiwe na bali wono gusaba niko kwarura go chance abamenyi nabo bwatani aho gocha amogerinde gusira abantu bari no borema rwasegeti kemega kyaja mu Buri Gardens kinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.